Bon, دوكا نشوفو bêta en fonction de H3O+, la concentration de H3O+. Bon, حنا شفنا le bêta il est en fonction de DC H3O+, quantité d'acide fort ajouté sur DPH, oui, égal, هنا moins bien sûr, parce que le pH diminue, معناتها ماذا بينا هذا يكون positif, delta pH تكون négatif, مع هذا ال moins تولي positif. وهنا عندنا plus DCOH moins sur DPH. DCOH moins, c'est la quantité de base forte ajoutée. Bêta toujours supérieur à 0. Bon, خصني ندخل ال H3O+, خصني bêta en fonction de H3O+, كيما درت في le cas تاع bêta en fonction de X. نحكم par exemple نحكم هذايا le premier terme هذايا، نخدم بهذا ولا هذا، c'est كيف كيف. انا غادي نخدم بهذا دروك، غادي نخدم بهذا parce que في ال cas تاع bêta en fonction de X خدمت بهذا، دوكا نسيو نخدمو بهذا، c'est la même chose. dH3O+ sur dPH نضربها fois dH3O+ ونقسم على dH3O+، نلقى deux termes. Le premier, c'est dH3O+ sur dPH fois DC H3O+ sur DH3O+. Premier, deuxième. نبدا ب le premier terme هذا. Bien sûr كاين moins هنايا، ما تنساوش. نبدا ب DH3O+ sur DPH. كيف ندير باش نخرج هذا le terme؟ حنا on sait que pH هو moins log de H3O+. باش نخرج ندير dPH، هذا نرده نيبيغيان، معناتها نرده نقسم على ln 10، moins ln H3O+ sur ln 10. Directement, dPH هو moins 1 sur 2,3, ln 10 c'est 2,3, dln H3O+. يخرج لنا dPH égale moins 1 sur 2,3 dH3O+, dln H3O+ هو dH3O+ sur H3O+. ونخرج bien sûr dH3O+ sur dPH. dH3O+ sur dPH هذا يطلع هنايا، تولي premier terme dH3O+ sur dPH هو moins 2,3 H3O+. دوكا نروحو deuxième terme هذا DC H3O+, dH3O+. DC H3O+ sur dH3O+. Bon, حنا قلنا pour une solution tampon A moins AH, on ajoute une quantité d'acide fort DCH3O+. On va ajouter la quantité d'acide fort H3O+. حنا قلنا l'acide fort va consommer A-, va protoner A- pour former AH. Donc l'acide fort ajouté va protoner A- pour former AH. Donc va consommer A-, معناتها DC directement. DCH3+ va consommer A-, معناتها DA-. غادي نخدمها directement، ماشي كيما في le cas تاع bêta en fonction de X، درنا la démonstration وين جات هاديه. دوك هنا directement تفهمها directement بلا ما démontrer. DCH3+ زيد acide fort يكونسومي A-، معناتها c'est moins، غادي تكونسومي A-, c'est moins، ال système تاعي خسر A-, moins DA-، وغادي تفورمي AH plus DAH. OK، معناتها DCH3+ هو moins DA- égal plus DAH. انا خصني en fonction de H3O+، نروح نديفيزي على H3O+ sur DH3O+ sur DH3O+. معناتها خصني une équation A moins، يا A moins en fonction de H3O+ ولا AH en fonction de H3O+. انا l'équation اللي نعرفها A moins en fonction de H3O+ ولا AH en fonction de H3O+، هي Ka. Ka pour le couple AH A moins. Ka هو H3O+ fois A- sur AH. معناتها كاينه une équation A- H3O+, A- H3O+, ولا AH H3O+. وكان نحكي على A- H3O+, A- H3O+, عندي problème في ال AH، خصني éliminer هاد ال AH parce que ال AH تاعي c'est un variable يتبدل. معناتها عندي 3 variables H3O+, A- AH، معناتها خصني éliminer هذا باش نقول A- en fonction de H3O+. باش نإليمينيه، باش نرومبلاسيه، حنا on sait que C0 هو A- plus AH, c'est une constante. La somme تاعهم c'est une constante. تكونسومي ال AH تفورمي ال A-، تكونسومي ال A- تفورمي ال AH، la somme c'est une constante. معناتها نروح نرومبلاسي AH ب A- C0، نانجيكتي هنا et j'obtiens Ka هو H3O+ A- sur C0 A-. ونخرج directement A- من هنايا. فاش غادي يخرج لي؟ غادي يخرج لي un rapport, bon, Ka C0 نطلعه منه ونجيبه من sur H3O+ plus Ka. Donc هذا A moins، هذا la valeur تاع A moins. نروح ندير dA moins sur dH3+, dA moins sur dH3+. Bien sûr كاين moins parce que حنا dC H3+, DC راني نحوس على DC H3+، نعاود sur dH3+ هو moins dA moins sur dH3+. قلنا A moins هو Ka C0 sur Ka plus H3+، معناتها dA moins هو sur dH3+ هو moins هذا au carré, c'est H3+ plus Ka au carré، وهنايا تولي لي moins Ka C0. هذا c'est moins مع ال moins ولي لي DC H3O+ sur dH3O+. Le terme تاعي ها voilà, c'est plus Ka C0 sur H3O+ plus Ka tout au carré. هذا deuxième terme. حنا ال premier terme، وراه ال premier terme، ال premier terme حسبناه. ال premier terme أو ال premier terme مع le deuxième terme، هذا هو، هذا premier، هذا ال deuxième. Donc bêta هو قلنا dH3+ sur dpH fois dC H3O+ sur dH3O+. Bien sûr كان عندنا le moins، ما تنساوش le moins تاع DC H3O+. هاد le moins، كاين moins هنايا، معناتها شي يجيني moins moins, ça fait moins. ال moins مع هاد le moins مع هاد le moins, ça fait plus 2,3 H3O plus, allez, 2,3 H3O plus fois Ka, هذا le deuxième terme, C0 sur H3O plus plus Ka au carré. Donc هذا هو ال bêta en fonction de H3O plus. Ka c'est une constante, C0 c'est la somme, AH plus A moins. Donc معناتها le bêta تنجم تحسبه en fonction de X. C'est 2,3 X C0 1 moins X. ولا تنجم تحسبها ب H3O plus وتلقى ال même résultat بهذا ولا بهذا.